نيوبلو على عنتك نيوبلو كبسا مداحت نيوبلو نلي منتك نيوبلو وجبي وجبك نيوبلو سلفي سلفك نيوبلو زور اللوا استوعل سلام تخطاتلتنا إذا channel كما يتخونون صبوك تكونون أي وتر تمنيتيو أمبارلو من خلنا كمهرنا زخل أقدا سنزلو كنستوعلو لزلنا بدرجة عالم أغالبو زلو زينا كنرينا نسودما وداينا يوكرين روسيا تزعبي إيفنت ويكا كالا يزعبي كتب له تخليها نمجم زعبي إيفنت يومانياتو كلته الشو داون أوف سوبر باورز يوم زبلو كلته ويون على كلته أوروبا بلوك أوروبا زبال نيتو زبال ون حادث سوبر باور سلوزغوني أمريكا بالعليم مصر روسيا زقبرو زلو كنتاتنا نرزلنا حجة حدش مع بالك قاتي من له مجمع بزحالفة حدث الاسترباعات ويك حدثوا من أبيله ريبورت كابزب يوكرين بغلطف تودق كم زلان أنت مكل خالناتا يودق كم زلون يسعر كم زلون يهرم كم زلون بزحت أبصابات كنرت أنا هنا الجي هندبة تعودتي مودا سلزقلت في مثلني بهندبة منستر قدرت وزعي ناي أمريكا أنتوني بلينكن ناب يوكرين جيشلو زما قشاسي انتاي ترقمناتو نمنتاي علامايو انتاي تباهيلهم نتعودوا كينات بخميك سؤال ويخيل اتكوناتات كنابي قصل خل زبل ابزار السيزي بسفي كرينا لايك كبر سبورت كبروا لعلا قداس نزلوي زقرم حدا زقرم في تعمد ما بتقعزو ترايلو مجمريا let's start the analysis بلو زلو let's go. To Ukraine now, and US Secretary of State Antony Blinken has paid a surprise visit to Kiev. It comes at a crucial time in the war effort. The decision on the package was crucial for us. It's very important to get it as quick as possible. And the second point is air defense, the biggest deficit for us, I think. So, كم تريود لهم President Zelensky na Ukraine مالتيو بغتها زرباناتو أبتعودوا كينات بدعميه السيكم زلون هذا كابت عبس أقبناتهم مفتح إذا ما زي رخبولو حجون كفتحوا زي اللي جلو أمريكا صار نفرتي ويكا اير ديفنس سيستم ناتهم ازيو وحد باتريوم زبلو وحد كم زلوهم نعونك وسخلهم كندي لمينهم كندي صليوم اقريعهم سبعهم سانيهم لذي صنهلنا خريينا بتصاب كسع كندي دخمتنا حيل عير كم زلوهم من كل خلنا عير زمال الدماء لعول ناي ميسايل اند اير سوبريوريتي نا راشا كم زلون اذا عودو كينات زدما كمزي تتعبليلكا مس كل تعبلالنا تاي راشا زلو بقلي بزخوني يخون منقدي كتقيرو زي تخل كنتات كم زخوني التقزيو معاسيا تودق يوكرين دايمبر كتودق داي تودق ناي كوناني زبحل زلا بزوها نزي حتو كسع كندي كخف خل تسعرت اماس كون خيلي ابز بحللو الدرجه بتعلو انت خوني انتوني بلينكن زبلو خد سمعيكم از خانه امريكا جيميو The biggest problem, yes, and we need today two patrols for Kharkiv region, because the people are under attack, civilians and warriors, everybody they are under Russian missile. زي حدش جنبار اللي تخفيت زول براشا زي حدش جنبار دما بخاركيف زبال سميناوي مبراق كنبلون خلينا ويسمين خون خلي بو يجمير زولو أبزي دما كلتا مكلاخلي اير ديفنس سيستم باتريس ندللنا نابلي زحت زولو قدم حجي بميديا بستفل علي من قد زحتتو حجي بفلوس لا زحتتو كما توزخل زولو مثلا كندا حد نسمعيو. Very good to see you. I bring as well warm greetings from President Biden. Thank you. All of us admire your extraordinary resilience, your endurance, your strength, your leadership, and we know this is a challenging time. سنتايز بدو زلو أنتوني بلينكن كاب بريزنت بايدن ملغتي ويسلام تحيز الكامت يلغو مسيالكم علغو تتقبرو زلغم مكل خال تتقبرو زلغم قالسي كله عبد كبر لنا نابل زاربو مالو مالتي. But we also know that in the near term, the assistance is now on the way. Some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression on the battlefield. So انتايز بلزلو تذكرن دمازيو it's really surprising تايز بلزلو تي حجز ذهبناكم باكج 9 بليون السبهلنديو حجزتي توهيب كابز بال حيال غيرلو بتعودو كينات جن عدل زبا يكونن سلازي كساب حج جن ابت بوتاتي اياتو انا لو سلازي قلطفنا بهم كم زمت كنغبرينا ازي قلي كوادرو متيكم الله سمس مصدما نتعودو كينات تميزاننا كينات تغيري زبلام زلو
أسوار كتبهم تخليها قد محجي زي هابكايوم كابت قد محجي زي هابكايوم حدش كتبه تخلي يلن مسملو حيلهم مسملو أسواراتهم مسملو سلطانهم بزح سراويتهم كله تتكيمهم زي تعوتوا له حج بفلوي حتى عبد السعرولو زلو زهاب كايوم أسوارات مخا نتز دليو زلو زي تبهم زل غير ديفنس سيستم نخسعرو زلو تخلو صبيبي تايم زبلو زلو كساب بايدن كالا جزي زمرس سلي نابلو كسعنحن تغيلهم بايدن كان بحدش تمريسو نتعادو كينات بسفحو كقبرو خمس دليو اندهري بايدن زي تمرز خوينو مو ترامب تمزيو جن باهجيراتا قداي كتموت استراتيجينا أمريكا بزحات كيلاتات كابزيا زوز استراتيجية بلا بمبالي مزقل تزوز اللو تزحزن كفالزي ناهي وطن ناهي موتن حتى سلوز خوني اسكا بخالوت استفلالي وقنات كروينا بريطانياويان وإنجليزاويان ميديا كنرسك هم يقول. To Ukraine now, and the US Secretary of State Antony Blinken has paid a surprise visit to Kiev. It comes at a crucial time in the war effort against Russia, which has opened up a new front in the northeast with reports of a possible major offensive on the horizon. We're joined now by our security and defence analyst, Professor Michael Clark. And سنتايز بهالزلو هذا major surprise يقولوا major offensive هذا عبي مدقعتنا هي راشا ننوي حوان تايز بهالنيرو نا يوكرين صار مدقعتي كاونتر اوفنسيف قال من نوي تزرب اللي راشا دما مكلخال نيرا تتقع يا زل حيال بوتاتات قاسيرا الحج دما حدش جنبار نمدقعتي كفي تخمز الله زي دما نتكونتات كمي غيركا نتدخمتات نايت يوكرين تتكيمكا نعو ديفنس وي كانت عردناتهم وتسراويتاتهم تبتاتنو زين فتي بحال. And Michael, we saw the shots of Antony Blinken enjoying a working lunch in Kiev just a short while ago. What significance would you attach to this surprise visit he's made to Ukraine? Yes, Jane. I mean, I think the key word is surprise. Nobody thought he was going to do this because he's been involved in the Middle East very intensively. And in public... So, زركب دي surprise بهندبت يوم مخنياتو بلينكن بجاكاتنا إسرائيل قداي أبكالا عقد السنينيرو هجيجن هندبتنا بيوكرين ممتو. By the way, بلينكن بجاكا وجن مفررهن أبناء سلام بوتا أي تريونيخا زي منيستر ودياتو زينا أمريكا نشاينا نتخيدو نكفراره نخقد أقرقر نخقبر أب على السعوديات إسرائيل تخيدو نتوقع أب يوكرين تخينو أب أفريقيا أنت متيون وجن أقرقر أنت زي كوينو نسلام كسفن أبناء سلام بوتا أي تريونيخا زي ما فورين بوليس إن أمريكا بيجك كان وجع بيجك كان أقرقر ناي سلام حيلي ويكان ناي سلام منفس زي بلو مخاني زرداكا بلين كان زرقة أبوتا برقت ناب أقرقر زخيزو اللي ويكا أقرقر منصو زي ترف ويمتيو مليس وجع كبس كم زخلنبر كفتح حيرانه ناب مع كلام مبرا ناب إسرائيل ناب زن هجرات عربن شو عاتك زي دي شو زي خير له أنت خقاتي مو تموت يقتل له تأقرقر يقتل له تسأقم يقتل له ما فتعزب عليه له. They said what you'd expect them to say. They both said, they use this word challenging. It's a very challenging time for Ukraine. So he's there to offer support. He's there to talk about the importance of the aid package, which the Americans have. ስለዚህ ኣንቲ ዲፕሎማቲክ ቋንቋዮም ዝጥቀሙ ዘለዉ ኣብታ ቦታ ነዚ ኩነታት ዘሎ ቻሌንጂንግ ኦፍ ኮርስ እታ ቻሌንጂንግ ኣሜሪካ ክብሉ ምኻሎም ይሰዓሩ ከም ዘለዉ እዩ ዝነግር ይሰዓሩ ከም ዘለዉ እቲ ሚድያ ብጣዕሚ እዩ ዘዕፍኖ ዘለዎ ንዩክራይን ክስዕር ከላ በቃ ከበሮኦም እዮም ዝሃርሙ ነይሮም ዩክራይን ኢዝ ዊኒንግ ሓደ ሓደ ግዜ ንሞስኮ ከኣትዉ ደኾኑ ገለ ይድበሃል ነይሩ እንተሎሚ እቲ ኩነታት ዝተቐየረ شفافنولهم challenging times ዝብል ቃላት ይቦም ኣለዉ ዘገርም እዩ now granted that's what they say in public he doesn't need to do that face to face in private what I suspect they're talking about will be the restructuring of the government which Zelensky is working on and there's a lot of controversy in Kiev at the moment Zelensky is under pressure and the Americans have views about the way the government might be restructured to make it more efficient to actually combat corruption more efficiently which so ውሽጢ ዝበሃል ዘሎ እቲ ብደገ ቻሌንጂንግ ገለብልሎ ውሽጢ ግን ሪስትራክቸር ማለት ኣብቲ መንግስቲ ዝሰርሑ ዘለዉ ሰባት ምስጓጉ ማለት እዩ ምክንያቱ ነቲ መንግስቲ ናይ ዩክራይን ዝበሃል ሙሉእ ብሙሉእ ኣሜሪካን ኤሮፓን እዮም ዝኸፍልዎ ዘለዉ ሙሉእ ብሙሉእ ዝኾነ ኣታዊ የብሉ እቲ መንግስቲ ነዘን ዝሓለፋ ኩለን ዓመታት ቤት ትምህርቲ እንተለዎ ሕክምና እንተለዎ ጥሮታ እንተለዎ ገለመለ ኩሉ ናይቲ ሰርቪስ ናይቲ መንግስቲ እዚአን ሃገራት እየን ዝሽፍንዎ ዘለዋ أزي كبيد دماي لازجي ريستراكشر مالت مع السبات كبسرح كسوق لهم دك تبعات يتقينهم of course وسيت كان في كنات توزم تخليها بت بوليسناتهم منكم سلازلو نقول معسكر سلازلو عاد تدخل دما
I don't know እንታይ ክግበር ከም ዝኽእል መዓት ኣሰቦተን ዝሞታ መዓት ሰብ ከም ዘሎ ኣብ ዶቼ ቬለ ወፂኡ ነይሩ መዓት ዝኽትምና የጋጢሙ ዘሎ ብተዓዲ ንዑ ክኸውን ዝኽእል እንታይ ክግበር ይኽእል ምክንያቱ ኣብ ዲቕ ዝበለ ውግእ ዘላ ሃገር ዘርከበ ድማ ኢዱ ዝእትወላ ዘሎ ሃገር እያ ብዙሓት ኪላታት ኣብ ዝዋን እዚ ዩክሬን ከም ሃገር ክትቅፅል ኣይትቕፅልን ዝብል ምልክት ሕቶ እዮም ዘውርድዎ ዘለዉ ምክንያቱ እቲ ኩነታት ናይ ዩክሬን መፍትሒ ክረክብ ዝኽእል ኣይክእልን ከማን ኣጠራጣሪ ወላ እንተረኸበት ከም ሃገር ክትቀውም ዓቕሚ ኣለዋ ድዩ ምክንያቱ ክንዲዚ ንውግእ ዝሕግዝዋ ዘሎ ንልምዓታ ክሕግዝዋ ከም ዘይኮኑ ፍሉጥ እዩ affects all of these governments. And they also have views on the rules of engagement. The Ukrainians have been pushing the rules of engagement to attack Russia directly, not using Western weapons, but attacking Russia directly and attacking oil refineries in Russia. The Americans don't like that because it raises the price of petroleum and so on. So I think Blinken will be expressing the ከምኡ ድማ ሩል ኦፍ ኢንጌጅመንት ዝበሃል ካሎ ስኻ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ዩክሬን ወላ እኳ ኣፅዋር ናይ ምዕራባዊ ዓለም ወስዱ እንተለዉ ኤሮፓ ኣሜሪካ ነታ ኣፅዋር ተጠቂሞም ኣብ ውሽጢ ራሻ መጥቃዕቲ ንኸይገብሩ ልዕሊ ኩሉ ድማ ኣብቲ ናይ ነዳዲ ዕንደዳታት ክንደይ ግዜ ሃሪሞም ኣለዉ እዚ ዝግበር ነቲ ናይ ነዳዲ ቦታታት ጠቕላላ ከይትትንክፉ ይብሎም ኣለዉ ኣሜሪካ ስለምንታይ ድሕሪ ዩክሬን ነቲ ናይ ራሻ ናይ ነዳዲ ቦታ ሃሪማቶ ነዳዲ ኣብ ዕዳጋ ክውሕድ እዩ ዋጋ ናይ ነዳዲ ክኸብር እዩ ባይደን ክምረፅ ኣይኮነን ኢንፍሌሽን ይበሃል እዚ ስለዚ ዳይም ዝብሉ ዘሎ ንራሻ ከይተሃርሙዋ ክትሃርሙዋ እንተኮይንኩም ኣብቲ ውግእ ጥራይ ሂረሙ ኣብቲ ናይ ዕደና ቦታታት ከይተሃርሙ ምክንያቱ ነቲ ቁጠባ ስለ ዝርብሾ ባይደን ከም ዘይምረፅ ስለ ዝገብር ብምባል መጠንቀቕታ ንምሃቡን እዩ መፅኡ ዘሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ the Americans' view about some of the internal issues which Zelensky has got to deal with over this critical summer. That's why I think they're talking face to face. Now, of course, there's this US aid package which the Secretary of State says has already arrived in Ukraine. What are the main arms that the country needs to push back against Russia? Well, they need more of everything. ስለዚ ሕጂ ብዛዕባ ኣፅዋር ክዛረብ እዩ እንታይ ዓይነት ኣፅዋር እዩ ዘድልዮም ዘሎ ነቲ ዓውደ ኩናት ክዕወትሉ ኮይኖም ንዝብል ስምዑ They need more of everything, and they need more artillery, more tank rounds, more small arms ammunition. But if you ask Zelensky, and he said this in a couple of interviews, what is the one thing he most needs is better air defense. I mean, this time last year, they were intercepting about 90% of all the drones and missiles that were thrown at them. Now they're intercepting sometimes less than 30%. And so So it's عودة كوينات راشا كساعة كندي عبلالنات كم زلهم بجيجا ويكاسات كيلو يوم دو تصور عم خمزوان نتز مزنا برا ميسايلات يخون يخون تتوقعسنا أبو مدمتك سب 9 ميتاويت كاب 7 سب 9 ميتاويت انترسبت ويكا يمكنون يروم مغنياتو حيال زخونه ير ديفنس سيستمن تتوقعسن سلازنا برا انتاي دا ورده مغنياتو نتا ير ديفنس سيستم سلاز هرمو راشا قديلو نعمة تكاتا دما زبوم سينوم سلاز أبزوان زي 30% يوم زكالا غلوزلو كاب تخلو زتكوس 30% ترايم كالا غلوز غلوزلو تخالي كله علامات فيها رمالو سلازي كندي جزء عويلهم بقى من صفهم أوريدهم اير ديفنس سيستم حجزونا يلهم كلاتهم جن سوري أنا يدلي نايزوسي كنا بكم عين خلينا بمبال كلاتهم سمام بزنيه بمم سلازي اتخالوا زبوم زلو نجزيونا تكيناتنا من واحد عمبر نتعودوا كينات غير زغلاي كونن دحر راشا بارتلري ويكات مدافعن كالين تانكتاتن عبلالنت الله خوينو ميسايلات عبلالنت الله خوينو امخا نمكلخال عقم خمزي بالله يفلطو تخوينو كما يجرم يمكن عوتيل كات حاسب it's very very difficult كم زعانت عودو كينات تراي يفلطني So the drones and missiles are doing a lot of damage, both to the front line and to Ukrainian cities. And they need all sorts of air defense. But the thing they most want, and Zelensky has mentioned this very explicitly now, Patriot. ኣብ ሓደ ወታደራዊ ጀነራል ክዛረብ ከሎ ሰሚዐ ነይረ ካለ እንታይ ኢሉ ወላት ሰራዊት ናይ ዩክሬን ነዚ ዘሎ ዓውደ ኩናት ዝኣክል ተመክሮ ኣይነበሮምን ወይ ካ ስልጠና ኣይተዋህቦምን ስለምንታይ ኢሎም ኩሎም ቶም ዝምሮም ዝነበሩ ፈረንሳውያን እንዲዮም እንግሊዛውያን እንዲዮም ኣሜሪካውያን ምስ ሓደ ሓያል ሱፐር ፓወር ተዋጊኦም ዝፈልጡ ይኮኑን ኢልዎም ምናልባት ኣብ ናይ ግብረ ሽበራ ኣብ ኣፍጋኒስታን ድዩ ኣብ ሳሕል ኤርያ ኣብ ከባቢ ኣብዚ ኣፍሪቃ ድዮም ከይዶም ምስ ግብረ ሽበራ ተዋጊና ኢና ዓውደ ኩናት ርኢና ኢና ዝብሉ ንሶም እዮም ዘሰልጥንዎም ምክንያቱ ኣብ ካላቤናይ ስሩዕ ዝኾነ ውግኣት እዮም ከሰልጥንዎም ኢሉ ስለዚ እቲ ስልጠና እውን ብቁዕ ኣይኮነን እቲ ራሻ ዝበሃል ከም ሃገር ካልእ እቲ ኣፅዋር ክመፅእ ከሎ ካብ ቼክ ሪፐብሊክ ዝመፅእ ኣሎ ካብ ፖላንድ ዝመፅእ ኣሎ ካብ ኣሜሪካ ዝመፅእ ኣሎ ካብ ዓዲ እንግሊዝ ዝመፅእ ኣሎ ካብ ጀርመን ዝመፅእ ኣሎ ኩሉ እቲ ኣፅዋራት ነንበይኒ እዩ نخل ففليكا كما تقاومون خطك كمالو ات كوماند سيستم كمزي سموزا يكون ويكا
بحدا فلو كجبر زغلا يكونن بنصار راي راشا بملو استقطاتم وحدي كاب كال زمصم زلو سلازي اكزاكتلي أسوار زفلطو كابي مات مس أسوارهم بتخكل يسرح نتزد العلامة كهرم زغلي سلازي يوكرين وريد وازلو جوبو زيوم دفافيهم زقتوا مالزيو ناي بحق زحزني الجون التمفتهين بدرجانا سلامي كوني روجن سلام زبال ايدلين يمزلو باي ذا واي እዚ ከምዚ ኢሉ ተዓውዶ ኩናት ሰብ እናጠፈ ከሎ ብሊንከን ግን እንታይ ገይራው ኸይዱ ምስ ህዝቢ ኮኔክት ክኸውን ደዝደሊ አንቶኒ ብሊንከን ባዕሎም ፃሕቲሮም ዘእተውዎ ኩናት ከይዱ ኣብቲ ድፋዕ ሓደ መዓልቲ ጠጠው በለ ነይሩ እቲ ሂወት ክርዮ of course ኣብ ኮንሰርት ዘለዎ ወይ ካብ ባር ከይዱ ጊታሩ ይጫወት ኣሎ እንታይ ኢሎም ነዚ ኣብ ትዊተር ብዙሕ ግዜ ተዛሪቦማ ነይሮም ኣሽሓት ሰባት ህሊቕካ ኣብ ሞቶም ኣብ መቓብሮም ኮይንካ ጊታር ምፅዋት ካብዚ ዝኸፍእ ጭካኔ ተራእዩ ይፈልጥን እዮም ዝብሉ ዩክሬን ወሪዳቶ ዘላ ኩነታት ሙዚቃ ትሃርመሉ ግዜ ዘይኮነሲ መልቀስ ትገብረሉ ኩነታት እዩ እንተኾነ ነዚኣቶም ቢዝነስ as usual ይብልዎ ኩሉ ግዜ ስራሕ ከም ኖርማል ስራሕ እዩ ካለ ነገር ፍሉይ ነገር ኣይኮነን ብሓቂ ዝሕዝን ኩነታት ኢኻ ትሪኦ ሕጂ እውን ኢሎም እዮም ብደምን ዕፅምትን ናይ ዩክሬን ብውሑድ ገንዘብ ናትና ንራሻ ከነውድቕ ስለ ዝኸኣልና እቲ ዝዓበየ ስትራቴጂ ናትና እዩ ክብሉ መራሕቲ ናይ በዓሉ ንሱ ከምኡ ክብል ካልኦት ዲፕሎማት ናይ ዓዲ እንግሊዝ ከምኡ ክብሉ ሰሚዕና ኢና ስለዚ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ኣብዚኣቶም ሰባት እዚኣቶም ውግእ ንሳቶም ተጀሚሮም ካስኻ ትሞተ ስኻ ትቆስሎ ስኻ ትስሕና ዓድኻ ስኻ ተቃፅል ንሳቶም nothing for them just business as usual ድሕሪ ቁርብካ ትርሳዕ ማለት እዩ ናብ ካልእ ርእሲ ምስ ቀየሩ anyway እዚኣ ኣዛራቢት ትሬንዲ ቶፒክ ኮይና ነይራ ንመለስ ሕጂ ብካል መንገድኻ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ብዙሕ ኣዛራቢ ኣርእሲ ስለ ዘሎ ኣብዚ ስክብ ዝኸ እንታይ ኢሎም ሪኦማ ነይሮም ነዚ ኩነታት if we ኣብቲ መድረክ ዝተዛረቦ እስከ ክንሰምዖ ብሊንከን ኣብቲ ዲስካሽንስ እንታይ ኢሉ ነይሩ ኣብዚ ሓንቲ ነይራት ንስማዕ እስኪ Volodymyr Zelensky during a surprise visit to Kyiv today. Our joint task is to secure Ukraine's sustained and permanent strategic advantage, so that Ukraine can not only deliver on the battlefield today, but deter and defend against future attacks. ዓበይቲ ዘረባታት መጨበጥ ዘይብሎም ዘረባታት እንታይ ዝብል ዘሎ ንሕጂ ጥራይ ዘይኮነስ ንሓዋሩ ነፍሳ ክትከላኸል ከም ትኽእል ክንገብራ ንኽእል ኢና እናበለ ዝዛረብ ዘሎ ቤናይ መንገዲ እዮም ከምኡ ክገብርዋ ህዝቢ ክዋጋ ዝኽእል ኣፅዋርትቦም እኮ ህዝቢ እዩ ዝጥቀመሉ እቲ ወታደርን መንእሰይ እናተቐስፈ ከሎ ንሰላም ክትብገስ ዘይምኽኣል I don't understand እንታይ ዓይነት ሎጂክ እዩ ዘለዎም እዞም ሰባት እዚኣቶም ስዕረትካ ዘይምቕባል ንኣሜሪካ ኣብ ኩሉ ዓውዲ ምስ ቻይና ዝገብርዎ ዘለዉ ህልኽ መመሊሱ ብቁጠባ ይድስክሉን ይወጥቁን ኣለዉ ኣብ ወታደራዊ ግንባር ዝገብርዎ ዘለዉ ተመሳሳሊ ስዕረትካ ቀልጢፍካ ተቐቢልካ ወክ ክትገብር ዘይምኽኣል ወይ ከዓ ኣብ ካልእ መንገድኻ ክትቅፅል ዘይምኽኣል መመሊስካ ኣብ ጉድጓድ ተላ when you're at home stop the first thing you need to do is stop digging ብሎ ኣብ ጉድጓድ እንተለኻ መጀመርያ ክትገብራ ዝግባእካ እንታይ እዩ ምኹዓት ከተቋርፅ ኣለካ እዩ ዝበሃል እዚኣቶም ግን መመሊሶም ዶዘር ገይሮም ይኹዕቱ ኣለዉ እቲ ኩነታት መመሊሶም የብፅዎ ኣለዉ President Biden said, "We want Ukraine to win, and we're committed to helping you do it." So we want Ukraine to win ከመይ ጌራ ዩክሬን ክትስዕር ትኽእል I don't understand እስከ ንስማዕ እዩ As it comes as Ukraine struggles to hold back a rapidly advancing Russian offensive near its second largest city, Kharkiv. Our foreign correspondent James Longman is there. So James, Blinken said that the American military aid is on its way to Ukraine. The question is, how much of a difference is it going to make on the battlefield? Yeah, Kira, this was an interesting speech. There was actually quite a long delay with Blinken coming out, and one imagines that's because his aides and he were kind of poring over the language because he had to really walk a fine line here. On the one hand, we had all the things that you usually hear from a senior American visitor to Ukraine about how they were standing strong with the Ukrainians. You are not alone, he said. But on the other, it was also about laying out a framework for what a Ukraine of the future might look like without quite so much American support. He said, and this is, I think, was probably the language that they were checking over. It was about how American support should transition to more sustainable levels. This was an address not just for Ukraine, not just for the Ukrainian people, but very much for people back home in the United States. An election. كما يجرم مردي يردوهم على بزبوغ زخانة وعنقوانا مسلكا بدعر حجي حق زوام ديهم إزي حجي متيزة ل 6 بليون
ክሳብ ወርሒ 9 ተበፂሑ መንኮም እዩ ዝበሃል ዘሎ ድሕሪኡ እንታይ ክግበር ከመይ ከዓ sustainable transitioning ክብሉ ከለካ ዩክሬን በዓላ ጠጠው ክትብል ኣለዋ ከመይ ጌራ ጠጠው ክትብል ምስ ኩሉ ሓገዛት ናቶም ከማን ትሰዓር ዘላ ሃገርሲ ከመይ ጌርካ ካብ በይና ብእግራ ጠጠው ክትብል ኣበይ ዘሎ እግሪ ጠጠው ከብላ ዋዛይ በቃ ፆታዊ እንታይ ክትብሎ እዚ ዝኩሉ ባድላታትን ዝኩሉ ሊቃውንትን ዝመስሉ ኣብ ሓደ ኣብ ግዳ ሓቂ ክትሪኦም ከለካ ማንም ሰብ ሕልፍ ክብል ከሎ ሓሳብ ክቦ ዝኽእል ነገር ንሱ ይትዝድለ ዘሎ እዚ ኩነታት እዚ ኣብ ጣውላ ይክውዳእ ዝኽእል ጥራይካ ክትብል ትኽእል ብሓይሊ ራሻ ክስዕርዋ ከም ዘይክእሉ ድረሪኦም እዮም ኣብቲ ድኹም ጎና ከለውን ክዕወቱ ይከኣሉን ሕጂ ኣብ ላልነት ናይ ራሻ ኣብ ዘለዎ እሞ ከዓ ልዕልዮም ኣፅዋር እተፍሪ ዘላ ልዕልዮም እቲ ኢንዱስትሪያል ሚሊተሪ ኢንዱስትሪያል ኮምፕሌክስ ናታ ኣዝዩ ሰፊሕ ምዃኑ ናታ ኣይኮነን ናይ ዩክሬን ናይ ሙሉእ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ኮምባይንድ ኮይኑ እውን ፍርቂ ናይ ዩክሬን ክኸውን ዘይክእል እንድሕር ኮይኑ ሰለስተ ዕፅፍናቶም ትገብር እንተላ ከመይ ገይሮም እዮም ነዚ ዓውደ ኩናት እዚ ክንስዕሮ ኢና ኢሎም ዝዛረቡ ዘለዉ ብእገዳ ልዕሊ 18,000 እገዳ ውሪድካ ቁጠባ ናይ ራሻ ይዓብሎ እንድሕር ዝበሃል ኮይኑ ቁጠባ ናይ ራሻ ዝዓቢ ከም ዘሎ ከዓ ፑቲን ስለ ዝበሎ ዘይኮነሲ እቲ IMF ወርልድ ባንክ ናቶም ከምኡ ገምጋማት ይህብ ምህላው ስለዚ there is nothing ወላ ሓንቲ ዘይገበርዎን ዘይፈተንዎን የብሎምን እቲ ዝሕዝን ክፋል ኩሉ እቲ ዝፈተንዎ ይፈሽሎም ምህላው ነዚ ኣሚንካ ዘድሊ ምትዕራይ ክትገብር ግን መሊስካ ነቲ ኩነታት ቃል ከተብሎም ምምራጽ እዩ where support for Ukraine and the war here, the amount of money that's going into it, will be a salient issue. America needs to find a way to extricate itself from this war, whilst at the same time ensuring that the security of this region can be sustained. He did also talk about NATO. I think strong support for Ukraine joining NATO. That might have been some of the bartering that was going between both the Ukrainian and the American. So بحفش أمريكا كوينو تعرف أنت خد قبرها زاو قداينا يوكرين نبي أوروبا دربياتا نساب تالا كيدها سلزي نيتو قلقليلا نبي أوروبا حبرت كدربيا أوروبا حبرت دما درو كساب معنطهم زسحابو جنزبهم كابقو طباناتهم من كافزبهم منتيلهم نبي يوكرين ينفستي قبرو ولو قال هاقرات درو نبي نتعد إنجليز من البات جزية ترغيبة كسمعكم يكسع كندي تقطبا حماكم زلو نب حماق من قد ناخذ خلو وتهدروا باجت ناتنا خنوا علينا يبلالو وتهدروا باجت دي كون زي ليكا زلو قطباو باجت يو كعرز قبوب جن بزوم سبازياتهم كاب كوننا تريقوا مالو مغنياتو قداينا راشا تطو كبل زغليو بسلام من قد مفتح انت غير بوتين كان سلام دلونات كم زلو ابستفل عليه مدرخ كفيتو حبيرو قدمزو كونتات مجمارون حبيرو نيريو ابقى ابزت سلام تبصيحو نيريو ريدي ስለዚህ كل نتكوينات زناوح زول حيلي أوروبا زبال زي أمريكا زبال أمريكا كان دي أوروبا كوخت بلاي تخلنيها دل تحريم تقوتيتهم سلو زخوت زلون بر أمريكا أوروبا كابزو بفتسم زخصبوية بلو من نطرفو أدرع كسارة شجر لازي ما I hope نزم الرجع زمت زلو كاوي تسفانا دونالد ترامب مزيو انت بلنبر ولا دونالد ترامب مزيو خلو تكوينات قوصلو لزخل من قدونا لو نسوك غيرو حمزي كل حدش ديل كقبريهم زبال زلو لازي Here's what I would say about fighting an enemy who wants to kill you and your family. Why did we drop 2 bombs, nuclear bombs, on Hiroshima and Nagasaki to end a war that we couldn't afford to lose? You don't understand apparently what Israel is facing. እዚ ሓደ ሰኔተር ናይ ኣሜሪካ እዩ ብጀካ ቦምብ ምግባር መቕታል ካልእ ቋንቋን ካልእ ጣቋን ዘይብሉ ሰብ እዩ እጂ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብ ዓለም እቲ ዘሕፍር ታሪክ ዝገበረት ኣሜሪካ ኣብ ዓለም ዝበዝሕ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ዘለዋ ኣብ ዓለም መን እያ ራሽያ እያ ሕብረት ሶቪየት ነበረት ሕጂ ራሽያ እያ ዝበዝሕ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ዘለዋ ራሽያ እያ ኣብ ዓለም ነቲ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ዝተጠቀመት ሓንቲ ሃገር ኣሜሪካ እያ ዘሕፍር ታሪክ ድማ እዩ ክጥቀምሉ ከለዉ ከዓ ኣብ ዓውደ ኩናት ሽግር ስለ ዘጋጠሞም ኣይኮኑን ከምዚ ራሽያ ኣብ ዶባ ኣጋጢምዋ ዘሎ ብድሆ ይኮነን ከምኡ ኣብ ጃፓን ከይዶም ግዜ ከይወስዱ ትውግእ ሓይሊ ናቶም ልዕሊ ኩሉ ድማ ነቲ ንጃፓን ዝሃረሞ ሓንቲ ፅቡቕቲ ጥቕስላ ኔልሰን ማንዴላ ቀደም ቅድሚ ምማቱ ዝተዛረባ ትዕቢት ናይ ኣሜሪካውያን ብኸመይ ትገልፆ ኢሉ ኣሮጋንስ ናይ ኣሜሪካ ክትገልፅ ድሕሪ ኮንካ ኣብ ጃፓን ልዕሊ 200,000 ብኒ ኣቶሚክ ቦምብ ገይሮም ክቐትሉ ከለዉ እቶም ኣብቲ ከተማታት ዝነበሩ ህዝቢ ስቅኣት ስለ ዝገበሩሎም ኣይኮኑን ኢሉ ንጀርመን ተሳዒሩ ዘይነበረ ናዚ ሓይሊ ንዕኡ ከምዚኦም ክንገብረኩም ኢና ኢሎም መጠንቀቕታ ንኽቡ ኢሎም እዮም ናብቲ ኣብ ጃፓን ዝተገበረ ደብዳብ ናይ ኣቶሚክ ቦምብ ገይሮሞ ሽዑ ዝነበረ ሰብ መራሕቲ ከም ናይ ሎሚ ንቅሓት ኣይነበሮም ክትብል ትኽእል ተመሳሳሊ እስራኤል ኣብ ቃዛ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ክትጥቀም ኣለዋ እዩ ዝብል ዘሎ ዝመራሒ እዚ
እታ ተሓሳስቦም የፈንፍነካ እዚኦም እዮም ተመራሕትና ኣሜሪካ እስራኤል ምስ ጋዛ ምስ ሓማስ ትገብሮ ዘላሲ እቲ ዘለዋ ቦምባታትን እቲ ዘለዋ ቴክኖሎጂን ድሮናትን ገለ ውሒድ ዋሲ ኒኩለር ኣፅዋር ክጥቀም ኣለዋ ይብላ ኣሎ ድሮ ድማ ልዕሊ 35,000 ሲቪላዊ ህዝቢ ቀቲላ ዘላ ኣነ ኣይርዳእንን እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ኣብ ከመይ ዓይነት ኩነት ኣእምሮ እዮም ዝነብሩ ንስኻ ሓያል ልዕሊ ምስ ንእሽተይ ቆልዓ ትዋጋእ ተለኻሲ መሊስካ እትዘለካ ትገብሮ ዘለካ ክንዲ ተቋርሲ መሊስካ ኣቶሚክ ቦምብ ክጥቀም ኣለዋ እናበለ እዩ ክእምን ዝፍትን ዘሎ ናይ ብሓቂ ዘሕዝኑ እዮም እዝን ወዲ እዚ ምስ ሰማዕካይ ትውጥቀት ናይ ኣሜሪካ ዘይተርፍ ምዃኑን ቀልጢፉ ከጋጥም ድማ ትምኒት ንኽትምነ ዝገብረካ ምክንያቱ ብጣዕሚ ሓላፍነታውያን ዘይኮኑ ካብ ደም ናይ ሰብ ዘይፀግቡ መራሕቲ ዘለዋ ሃገር They're facing three groups. Iran, who has received $80 billion in aid. When Trump left office, they were exporting 300 barrels of oil a day. Now they're at 1.3 million a day. They've been enriched by Biden. They're taking that money to kill all the Jews. So when we were faced with destruction as a nation after Pearl Harbor, fighting the Germans and the Japanese, we decided to end the war by bombing Hiroshima. They're taking that money to kill all the Jews. So when we were faced with destruction as a nation after Pearl Harbor, fighting the Germans and the Japanese, we decided to end the war by bombing Hiroshima and Nagasaki with nuclear weapons. That was the right decision. Give Israel the bombs they need to end the war they can't afford to lose. ናይ ብሓቂ ዘሕዝን ሰብ እዩ I don't know እዚኦም እዮም እቶም መራሕትና ኣሜሪካ ወላ ምስ ኣፀና ተባሃሱ ከለዉ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ክጥቀሙ and for some reason Russia ኣብ ቲቕ ዝበለ ውግእ ኣብ ጎደባ ዓዳ ትገብሮ ዘላ ንረብሓ ትገብሮ ዘላ ኣብ ከምኡ ንራሻ ብዛዕባ ራሻ ክዛረቡ ከለዉ ሰይጣናዊት ሃገር እዮም ዝብሉ ዘሎ ኢራን እንታይ ኣገይራትካ ኢራን ኣብ ሃገራ ኮፍ ኢላ ተሸጠትካ ነዳድያ እዩ ነዳዲኹም ኣይኮነትን ሸይጣ እቲ ሕስድና ናቶም ሕሉፍ እዩ ናይ እዚኣቶም ኢራን ነዳዲ ናታ ሸይጣ ዝረኸበተ ገንዘብ ኣሜሪካ ከም ዝሃበተ ገይሮም እዮም ዛረቡ ዘለዉ እዚ ኻ እንታይ እዩ ኣሮጋንስ ትዕቢት ናይ ፖለቲከኛታት ጥርዚ ክበፅሕ ከሎ ትዕቢት እንታይ ዝበሃል ንውጥቀት ትቕድማ ይዝበሃል ካብዚ እቲ መርኣያ ናይ ትዕቢት ናይ ኣሜሪካ ንዊሕ ዓመታት እንዲኸይዱ ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ግን ጥርዚ ይበፅሑ ዘሎ እቲ ኣሮጋንስ ናቶም ስለዚ ኣይሆፕ እቲ እዚ ዝገብርዎ ዘለዉ ናብቲ ውጥቀት ናቶም የብርሕ ይኸውን ምክንያቱ ኦልሬዲ ብኩሉ መንገዲ እንዲ ዘሎ እቲ ምልክት ውጥቀቶም ከዓ ዘይተርፍ እዩ ናይ ግዜ ሕቶ እዩ ምክንያቱ ነዚ ከምኡ ስለተዛረበ ገለገለ ይኮነ ንኩሉ ነገር ብመዳፍዕ ብኣፅዋር ጥራዮም ክፈትሕዎ ዝኽእሉ ምክንያቱ እቲ ናይ ቁጠባ ጭዋዳ ስለዝደኸመ ምስ ቻይና ዝውጅዎ ዘለዉ ኩናት ድማ መፈፀምታ ናይቲ ኩሉ ዝኸድዎ ዝነበረ ክኸውን ምክንያቱ ቻይና መመሊሳ ትሕይል ንሳቶም ክዓግቱ ክሓፁር ክገብሩ መንደቕ ከንውሑ ምሉእ ኩሉ ግዜኦም ኣብቲ መናድቕ ምህናፅ ገይሮም ኣለዋ ክንዲ ቢንቶታት ዝሃንፁ እቲ ቀደም ንዓለም ከመሓድርዋ ከለዉ ናይ ንግዲ ቢንቶታት ብምፍጣር እዮም ንዓለም ቀዳሞት ኮይኖም ነይሮም ሎሚ ግን መናድቕ ብምህናፅ እገዳ ብምግባር እስር ቤት ምግባር ከም ትልክዕ ብዓዶም ብዙሕ መንእሰያት ኣብ እስር ቤት እትዮም ዘለዉ መዓት ሕጊ ኣልቦነት ዘሎ ልክዕ ኣብ ደረጃ ዓለም ድማ ከምኡ እዮም ዝኽተሉ ዘለዉ ንኩሉ ብጎነፅ ክትፈትሖ ምፍታን መፍትሒ ከም ዘይኮነ እቲ ኣብ ውሽጢ ኣሜሪካ ዘሎ ፖለቲካ ወይ ከዓ እቲ ኣካይዳ ርኡይ መርኣያ እዩ ገበናት ኣብ ዓለም ብዘይከኣል ዓለም ካብ ዝኾነት ይኹን ሃገራት ኣፍሪካ ዝለዓለ ገበን ዝፍፀመላ ኣሜሪካ እያ እዚ ኻ ምግናን ኣይኮነን ኣብ ኣፍሪካ መዓልታዊ ሰብ ስቑኢላ ይቅተልኒ እዩ ቅዲምሎም ስቑኢሉ ይቅተልኒ ኣብ ዝኾነት ሃገር ጠቐሱ ኢትዮጵያ ንኣብነት ሕጊ ኣልቦነት ኣለ ትበሃል ስቑኢሉ ግን ሰብ ኣይቅተልኒ ኣብ ኣሜሪካ ክንደይ ሰብ ይቅተል እቲ ሚድያ ናቶም ስለ ዘይዛረቡ እምበር መዓልታዊ ኣብ ኣሜሪካ መዓት ሰብ እዩ ዝቅተል ቅዲኹም ኣለኹም ኢትዮጵያ ድኻ ሃገር ወይ ካብ መዓት ሰብ ኣሎ ሽግር ዘለዎ ክትብል ትኽእል ኢኻ ኤርትራዊ ድኻ ሃገር እዩ ኣብ ኤርትራ ኣብ ፅርግያ ዝድቅስ ውሕድ ሰብ እዩ ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ፅርግያ ዝድቅስ ዝኾነ ዕድል ዘይብሉ بدراج مش زول حزب مليوناتيو لذي كم زعينة هاجر زخول بمباتاتن نيكولاراتن كاب بوك فكرو زعلو نتي حزبي شجرون فاتحجن بزعب حزبي زقدسو يكونن بزعب حزبهم زي تقدسو بزعب أنا كلا هاجر حزبي كقدسو الكادما أي تحزبهم نخاب على زي يحزنوا هاجن زيتي مدرخنا على ما زياتهم يمتم ثم حضروا زول and work with them to minimize casualties. Senator, that military officials would argue that there has been so much technology since those bombs were dropped that for that very reason. ترجم يقولون اليوم اسمع دحين اسكح أنت بزيان اسمع بزعباتنا روسيا يوكرين
قال طبق زبلت أناليسيس سمعني رسكنيشتين اسمعوا مابزي. Immediate developments. The biggest news that really came out from just 2 days ago, let's put this up there on the screen, is you can view it in two ways. President Putin of Russia has replaced Sergei Shoigu, who was the longtime defense minister, one of his closest allies in the Russian government, in a major security shakeup. Allegedly, Crystal, he's been nominated and given a promotion, but I guess they call this like a promotional firing in the best way possible. But what's fascinating is that he did not put a military man to replace him. He actually put a former deputy prime minister, quote, who specializes in economics to replace Shoigu. Now, the reason why that's so important is that this shows basically that the Russian economy post-sanctions. እንታይ ዝረአ ዘሎ ኣብዚ ኣገዳሲት ኣናሊሲስ እያ ረኺበ እዚኣ ናይዚ ጀነራል ሾጊ ምቕያሩ ብናይ ቁጠባ ኪላ ክቕይሮ ምኻሊ ፑቲን ኣዛረባ ርእስቲ ኮይኑ ዘሎ ብክልተ መንገዲ ክትሪኦ ትኽእል ኢኻ በቲ ሓደ ኮንፊደንስ ኣብቲ ውግእ ከም ዘለዎ እዩ ዝበሃል ስለምንታይ እንተዘየለ ብርቱዕ ወታደራዊ ጀነራል ክገብር ምኻለ ነይሩ ስለዚ ፑቲን ኣብዚ እዋን እዚ ሞር እቲ ዝረኣዮ ዘሎ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ዘሎ ፀገም ጥራይ ዘይኮነስ ከመይ ጌርካ ነቲ ዘለዎም ናይ ቁጠባ ሓይሊ ወይ ከዓ ነቲ ናይ ቁጠባ ኣብ ወታደራዊ ዓቕሚ ገይሮሞ ዘለዉ ከመይ ጌርካ ኣካል ናይ ቁጠባ ጌርካ ነቲ ኢኮኖሚ ናይቲ ሃገር ከም ዝዓቢ ትገብሮ እዚ ድማ ምስቲ ብቁዕ ኣፅዋራት ኣብ ዓውደ ኩናት ዘርእይዎ ዘለዉ ነዚ ኣፅዋራት እዚ ከመይ ጌርካ ናብ ኤክስፖርትን ናብ ካልእ ቢዝነስን ክትቅይሮ ትኽእል ካልእ ድማ ነቲ ኩሉ ባጀት ኣብ ዝወፅእ ዘሎ ብኸመይ ብቅርፁ መንገዲ ኣብቲ ሲስተም ኣብ ብልሽውና ናብ ካልእን ከይከደ ብትክክለኛ መንገዲ ክትጥቀመሉ ትኽእል እቲ ተመሪፁ ዘሎ ነዚ መሪፅዎ ዘሎ ድማ ኣብ ከምኡ ዓውዲ እቲ ዝበለፀ ተመክሮ ዘለዎ ኣብ መራሒ ናይ ራሻ ምዃኑ ዝንገር ዘሎ ኩሉ ድማ ኣብ ግዜ እገዳ ብኸመይ ክትነብር ትኽእል ድማ ኣብቲ ዓውዲ እቲ ንቁጠባ ናይ ራሻ ካብ 2008 ክራይሲስ ጀሚሩ ኣብ ዝተፈላለየ ክራይሲስ እቲ ቁጠባ ዝመርሐ ሰብ እዩ ዝበሃል ዘሎ The way they've been able to survive is to fully ramp up their entire military industrial complex. It's the way that they've been able to pump so much money into their economy. They've become one of the major employers. Obviously, they've drafted and or recruited hundreds and hundreds of thousands of Russian citizens into the military. They've got artillery production, which is coming up. So economic management and a fusion of the war industrial complex tells us actually that Russia is in a more robust and actually self-sufficient place than it was prior to the war. Sergei's firing really comes on the heels of obviously his failed እንታይ ዝብል ዘሎ ብሓፈሻ ሓደ ንራሻ እቲ ኩነታት ብምሉእ ነፍሳ ከም ትኽእል ሰልፍ ሳፊሽንት ሰልፍ ሪላየንት ዘድልያ ነገራት ብምሉእ ባዕላ ክትገብር ከም ትኽእል ኣብ ከምኡ ደረጃ ከም ትበፅሕ ገይርዋ ኣሎ እቲ ሃገር ስለምንታይ እቲ ዝዓበየ እገዳታት ክወርደካ ከሎ ኣብ ነፍስኻ ዓቕሚ እንተዘይብልካ የለኻ ስለዚ ራሻ ልዕሊ ቻይና እዩ ዝበሃል ራሻ ነፍሳ ዘድልያ ንቁጠባ ዘድልያ ኩሉ ፀጋታት ኣብ ዓዳ ኣለዋ ኢንፋክት ለንቀነ ጥራይ ተወሳኺ ብዙሕ ነዳዲ ረኺባ ኣላ ኣብቲ ኣንታርክቲካ ዝበሃል ሰሜን ጫፍ ናይ ሰሜን ብዙሕ ነዳዲ ዲስካቨር ገይራ ኣላ ዳሕሲሳ ነዳዲ ዘለዎ ናቹራል ጋዝ ዘለዎ ቦታ ረኺባ ኣላ ስለዚ ዘድልያ ፀጋታት ሕርሻ ድዩ ኣብ ዓለም እቲ ዝዓበየ ፎሬስት ወይ ከዓ ጫካ ኣብ ራሻ እዩ ዘሎ ስለዚ ድሕረስ መሬት ድዩ ካልእ ነገራት ኩሉ ዘድልያ ኣብ ዓዳ እዩ ዘለዋ ቴክኖሎጂ ድማ ምስቲ ዘለዋ እገዳ ኩሉ እቲ ዘድልያ ኣብ ዓዳ ካንፆላ ምስ ናይ ቻይና ኮላቦሬት እናገበረት ማለት እዩ እናነገደት ስለዚ ኣብ ፅቡቅ ፖዚሽን እያ ዘላ ሕጂ ትሕቶ ዘሎ ከመይ ጌርካ ነዚ ኢፌክቲቭ ቁጠባ ወይ ከዓ ቅርጡ ዝኾነ ቁጠባ ክትሃንፅ ትኽእል ብክኢላታት ወታደራዊ ሓይሊ ናቶም እቲ ዝዓበየ ኣካል ናይቲ ቁጠባ ኮይኑ እንተሎ ከመይ ጌርካ ነዚ ተመሓድሮ ንዝብል ናይ ቁጠባ ክኢላ እዩ ዘድልየካ ብምባል እዮም ዝገልፅዎ ዘለዉ ልዕሊ ኩሉ ድማ ኣብ ራሻ ንነዊሕ እዋን ኣዛረባ ርእስቲ ሓደ ናይ ብልሽውና እቶም ኣብቲ ዲፈንስ ብዙሕ ግዜ ዝርአን ዝስማዓን ኣርእስቲ እዩ ስለዚ ነዚ ክትኣልዮ እትኮይንካ ድማ ክኢላታት ናይ ቁጠባ ክኣትዉ ዘለዎም ነቲ ነገር እቲ ኢኖቬሽን ወይ ከዓ ፈጠራውነት ከምፅእሉ ዝኽእሉ ኣገዳስነት እዩ ዝበሃል invasion of Ukraine and some of this embarrassing, it just revealed the oligarchic, corruption that was inherent to the system. Hiring somebody like this, especially on the heels of the many Russian victories recently that have been happening, it tells us where things are going in that they're coming at this from a total position of strength. Their economy is doing better than the Eurozone, according to the IMF, the International Monetary Fund. You've got Putin basically more popular than ever, more of a stronger hold on power. The oligarchs themselves all have not deserted him despite all of these sanctions. And now you're putting somebody, frankly, even more competent who's in charge, which if you think Russia's an adversary, is not necessarily something that you want. So by all means, their military is much more powerful. Their new leaders are much more efficient. And they're showing us that their war footing is actually on more of a basis today than it was before. And that any attempt to degrade their capacity has not happened despite the $200 billion or whatever. So, yeah, እዚኦም ኣሜሪካውያን እዮም ኣሜሪካን ጋዜጠኛት ዛረቦ ዘለዉ እዮም really
በቲ ናይ ኣሜሪካ ኣካይዳ ኣብ ዩክሬን ዝተገበረ ኣብ ካልእ ዝተገበረ ብዙሕ ኣሜሪካዊ ኣንጻር እቲ መንግስቲ ኣሜሪካ ዝኽተሎ ዘሎ ፖሊሲ ዝኸይ ዘሎ ብዙሕ ኣሜሪካዊ ከምዚ ካልእ ዜጋ ስለ ዝኾንካ ይኮንካ ኣንጻር ኣሜሪካ ሸሓት ኣሜሪካውያን ዓበይቲ ሊቃውንቲ እዮም ኣንጻር እቲ ኣካይዳ ናይ መንግስቲ ኣሜሪካ ዝዛረቡ ዘለዉ ስለዚ ራሻ ብዘይገድስ ክንደይ 200 ሚልዮን ዲና ዋላ 300 ሚልዮን ሂብና ቢልዮናት ሂብናዮም ንዩክሬን ኣብ ዝበለፀ መድረኽ ናይ ወታደራዊ ዓቕሚ ብቁጠባ እውን ኣብ ዝበለፀ ዘላ ሃገር ራሻ ካብተን ሃገራት ኤውሮጳ ዘለዋ ብምልአን ኢቨን ካብቲ ኣሜሪካ ዝበሃል እውን እዩ ዝበሃል ስለዚ ቁጠባ ናይ ራሻ ኣብ ዝበለፀ መድረኽ ምክንያቱ ሓደ ንቁጠባ እቲ ዝዓበየ ፀገም እንታይ እዩ ስታግኔሽን ወይ ከዓ ጠጠው ክብል ከሎ ክዕሾ ከሎ ምዕባይ ከቋርፅ ከሎ ስ ቨሪ ባድ ቲንግ ሰብ ኣይፈትዎን እዩ ቁጠባ ክዓቢ ክኽእል ኣሎ ግሮውዝ ዝበሃል ኣብ ቁጠባ ኣገዳሲ ባእታ እዩ ስለዚ እቲ ዝበለፀ ግሮው ዝገብር ቁጠባ እቲ ዝሓሸ ቁጠባ እዩ ዝበሃል ወላ እኳ ብታሕቲ እንተሎ እቲ ግሮው ክገብር ዝኽእል ቁጠባ ኩሉ ግዜ ንኢንቨስትመንት ኣትራክቲቭ እዩ ሰባት ኢንቨስት ክገብሩ ኢንቨስተርስ ኢንቨስት ኣብቲ ግሮውዝ ዘለዎ እዩ እምበር ስታክ ገይሩ ዘሎ ቁጠባ ኣይኮኑን ኢንቨስት ዝገብሩ ስለዚ እቲ ኢንቨስትመንት ድማ መመሊሱ ነቲ ግሮውዝ ነዳዲ ይኾነ ማለት እዩ ስለዚ ቁጠባ ናይ ራሻ ድማ ኣብ ፅቡቅ ደረጃ ኣብ ዝዓብየሉ ዘሎ ደረጃ እዩ ዘሎ ናብለ እዩ ዝገልፅ ዘሎ እዚ እንታይ እዩ ዘተንባሃልካ ኩሉ እቲ ዝፈተንዎ ከምዘይሰርሓሎምን so far. Yeah, so reportedly there's a few things going on here. To start with, Shoigu is the guy who thought that they would just roll into Kyiv and knock off the Zelensky government and it'd be over like this and no problem. And obviously that didn't work out. And you'll remember the early phases of this war went very badly for Russia. I mean, it was really truly a catastrophic, like disastrous showing from the Russian military. There's also, all these, I'm sure, justified allegations of corruption in the sense that he's like, corrupt dude who's, feeding off the teat of the state. So there's that. And then I think bigger picture here is that they describe this economist, I'm going to go with Belousov as his name. They say he's a fan of military Keynesianism. He believes in the supremacy of the government in the economy, government first, then business. And so it's an acknowledgement too of the contours of where this war is at this point, that basically you're in this somewhat of a stalemate where Russia is starting to gain the upper hand. And one of the key questions here is, how can your economy perform? How can you spin up? Yeah, this is Now, what about the northeastern front? Reports that some parts of that have fallen to Russia. Now, this is really important, Jane, because when you see these maps, it doesn't seem to make a lot of sense until you put the water on them. Have a look at the Seversky Donetsk River and the great reservoir, the Pishnev Reservoir, right at the bottom of the river, the southern part of the river. And it begins to make a bit more sense. I mean, the Russians, I think, are trying to do two quite different things here. They've not committed all that many forces to this operation, though they've got quite a lot of forces around the whole front. But they look as if they're trying to push towards Lipsy. Kharkiv is the second city. They almost certainly can't take Kharkiv with the forces they've got. But if they get to Lipsy, then it's within artillery range. And so they can do what they do best, which is using artillery to just reduce a... Wow. ዘገርም ኩነታት እዩ እንታይ ዝብል ዘሎ ብዛዕባ እዚ ሓድሽ ግንባር ከፊቶም ዘለዉ ክርዳእካ ይክእል እቲ ስትራቴጂ ናቶም ግን እቲ ከምስል ዝኽእል ስትራቴጂ በቲ ሰሜናዊ ኣብ ምብራቕ ደፊኦም ናብታ ልፕሲ ትበሃል ከተማ መፅኦም ኣለዉ ካብኡ በቲ ዘለዎም ሰራዊት ውሕድ ዝበለ ሰራዊት በቲ ግንባር ትምፅኦም ዘለዉ ተጠቂሞም ስን ሃርኪፍ ክኸቱ ይክእሉን እዮም እንታይ እዮም ግን ክገብሩ ዘልዮም ዘለዉ ኣብቲ ልፕሲ ዝበሃል ቦታ ኣብ ኣምስኮኑ ብመዳፍዕ ኣርቲለሪ ብብዝሒ ስለ ዘለዎም ነቲ ሃርኪፍ ትበሃል ክድምስስዋ ይኽእሉ እዮም ኣብኡ ዘሎ ሰራዊት ከም ዘይነብር ከም ዘይሰርር ክገብርዎ ይኽእሉ ስለዚ ዓቕሚ ስለ ዘለዎም እቲ ፀጋ ስለ ዘለዎም እቲ ኣድቫንቴጅ ስለ ዘለዎም ንእሽተይ ደፊኦም ካብቲ ቦታቲ እቲ ሰራዊት ካብ ናይ መዳፍዕ ሬንጅ ከም ዝርሕቕ ክገብርዎ እዮም ነቲ ናይ ዩክሬን እናበለ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ዘገርም ገለ ዓይነት ኩናት ኢና ንርኢ ዘለና civilian area to rubble and then they move in and plant their flag on the rubble. That's the one thing the Russians have proved to be really good at. And if they get to Lipsy, they could do that, bring it within conventional artillery range. And the Ukrainians will have to try to stop that happening because that would be, from their point of view, intolerable. But this is the more interesting one. And in a way, Lipsy, if they can get there, is designed to pin Ukrainian forces in place, to make Ukrainians have to defend it, to pin them there so they can't go anywhere else. Breaking their line almost. Exactly. Because here is where I think they've got something more ambitious planned, at Vovchansk. And the point is, Vovchansk is the other side of the Seversky Donetsk River. And the Russians have been attacking the bridges. Now, if they wanted to actually swing towards Kharkiv, they'd leave the bridges where they were. But they're not. They're dropping them. Why? Because they're going to go the other way. If they can get Vovchansk, and they haven't yet, then they don't want the Ukrainians coming over the bridges after them. And so I think they'll swing the other way. I mean, this is what they would like to try to do. Why would they do that? Because off the map here, at Kupiansk,
They're putting Ukrainian forces under great pressure, Kupiansk and Lyman. If they can break through there and link up between Vovchansk and Kupiansk, then they've got themselves a belt. And then where do they go? They go, if they can, they then go southwards towards the Donbass from Kharkiv. This is the area that they lost last year, remember, and then northwards from Chasiv Yar, where they're fighting very hard to link up. Now, that would be a very ambitious campaign plan. But if I was a member of the General Staff in Moscow looking at this, I'd say that's what we ought to try to do. If we can stretch the Ukrainians so far that they can't stop us, then we can start to move in the way that we always want. Yeah, ወታደራዊ ስትራቴጂስት እዩ ከም ንሪኦ ዘለና ታዕውደ ኩናት ከም ፃወታ ናይ ዳማ እዩ ዝሕንፀፅ ዘሎ ጣውላ ኤኒዌይ ራሻ ኮሞዲ ፕላን ዘለዎም ካብኡ ንላዕሊ ድዩ ዘለዎም ፕላን ወይ ካሊእ ፕላን ናቶም ኣብ ግብሪ ክረአዩ ቲቪ ፓንዲትስ ኩሉ ግዜ ከምዚ ዓይነት ሓሳባት እዮም ዝገብሩ እስከ ኣብቲ ባህሪ ናቶም ንመለስ ካብዚ ኩሉ ግዜ ካብዛ ቪድዮ እዚኣ ዘይተዓደነ ተመክሮ ናይቲ ኣሜሪካዊ ኣካይዳ እዩ ዘለዋ እስከ ንስማዕ ኣብዚ ኢልካ ናብኡ ተመሊስካ እንድሕሪ ርኢኻዮ መበቆል ናይ ባህሎምን ኣተሓሳስቦኦምን ክቅየር ይኽእል ኢልካ ዝሕሰብ ነገር ኣይኮነን ንምንታይ ኣብ መወዳእታ ናይ ዝሑል ኩናት ነዚ እንኳ ቀፅራዊ ዝበሃል ዩኒፖላር ዝብልዎ ስርዓት ክንምህዝ ኢና ክብሉ ከለዉ ሓድሽ ሓሳባት ኣይመፀን ኣብቲ ናይ ዝሑል ኩናት ዝነበረ ግዜ ኣብ መንጎ ብሶቪየት ዝምራሕ ዝነበረ ቀፅርን ኣብ መንጎኦምን ዝነበረ ምትህልላኽን ውድድርን ብዝተርጎምካ ክትርጉሞ ትኽእል ኢኻ ግን ናቱ ባህርያት ነይርዎ እዚ ባህርያት እዚ ስለምንታይ ተቀይሩ ንምንታይ ናብ ዓንዳሪ ዝኾነ ናይ ዩኒፖላር ወይ እንኳ ቀፅራዊ ኣተሓሳስባ መፅኦም ንሱ ብ30 ዓመታት ዝፈጠሮ ፀገም እንታይ እዩ ንድሕሪ ሕጂ ከናበይ ገፆም ክኸዲኦም ኢልካ እንድሕር ሪኢኻዮ እታ መሰረታዊት ኣተሓሳስባ ኣነ ዋላ ኣብዚ ናይ ትማሊ ናይ ሩስያ ናይ ካሊእ ዝበራ ምስ መፀ ባህርያቶም እንታይ እዩ ንሕሎም ንታሪክ እንድሕሪት ተመሊስና ክንሪኦም ክንክእል ኣለና እዚ ኣሜሪካ ዝበሃል ጂኦግራፍ ኣብኡ ዝነበሩ መበቆላውያን ኣለዉ ሎሚ የለዉ ኣፅሪሞም ኣጥፊኦሞ ኣብ ካናዳ ከምዚ ተረኺቡ ትማሊ ኣብ ከምዚ ተረኺቡ ኤትኒክ ወይ መበቆላውያን ዝበሃሉ ህዝብታት ፀኒቶም ዘሒሎም ከዓ ኣብ ዝኸድዎ መሬት ኣብቲ ዘመን እቲ ነቲ መበቆላዊ ህዝቢ ተፅምጦ መሬቱ ክትወስድ ምንቲ ምግባት ከመይ ገይሩ ተኸስኪሱ ኣሜሪካ ዘሒሎም ከዓ ኣፅሪሞ ነቲ መበቆላዊ ዝበሃል ኣሎ የለን ካልእ ምስ ሰኣኑ ብድራግን ብገለን ገይሮም ከማን በታቲኖሞ ኣሰሩ እውን ኣሎ ኢልካ ሎሞ ክትዛረባ መሬት ናይ መን እዩ ዋናታቱ የለውን ኢልካ የለውን ጠፊኦም ነቲ መሬት ከልምዕዎም ዝደለዩ እንታይ ገይሮም ባሮ ተድልይዎም ዝኩሉ ባርያ ናይ ኣፍሪቃ ኣብ ኣትላንቲክ ጠሊቁ ተረፈን ብሕማም ዝጠፍአን ዘበለን ተራሪፍካ ሕጂ ዘሎ 20 ዝኸውን ፀሊም ኣሜሪካዊ ዝበሃል ባርያ እዩ ነይሩ ብኡ እዩ ሕርሻ ማዕቢሉ ባህሊ እዩ ንክንደይ ዓመታት ከይዲ ባርነት ኣብ ኣሜሪካ ተኢሎም ከዓ እቶም ዘበርዩ ነበሩ ወነንቲ ናይ ባርያ ዝበሃሉ እማኾ ገበቲ እዮም ነይሮም እቲ ዝኮስኮስዎ ባህሊ ናይቲ ዳሕራይ ዝመፀ ስርዓት ዋላ ምስ ኢንዳስትሪያላይዜሽን ምስ መፀ ዝፈጠርዎ ካብ ደገ ዓቕምን ናምፃኻ ባርያ ወይ ኣገልጋልን ናምፃኻ ክትሰርሕ መሰረታዊ ናይ ኣተሓሳስብኦም ቃልና ስስዐ ደይናትካ ትወስድ ትግብት ናይ ካልኦት ጉልበት ትምዝምዝ የለን እዚ ኖርሚ እዩ ናታቶም ምሙር እዩ ሎሚ ብ21 ክፍለ ዘመን ንሪኦ ዘለና ካብቲ ናይ 20 ክፍለ ዘመን ዝነበረ ካብ ናይ 19 ክፍለ ዘመን ብምንታይ ይፍለ ኣሜሪካ እዮም እዚኣቶም እና ኣሜሪካ ኢና ክንዛረቡ ኣይግባእን ኣሜሪካ ህዝቢ ኣሜሪካ ማለት ኢና ንዛረብ ዘለና መሬት ኣሜሪካ ኢና ንዛረብ እዞም ነዚ ዓለም ሰላም ከሊኦም ዘለዉ ግን ዕማቑ እዮም በዝን በትን ግን ግዜ ዝሑል ኩናት ነይርዎም ተራ ዓብሊሎም ዝገበትዎ ገቢቶም ዝጨፍልቕዎ ጨፍሊቆም ቪየትናም ቪየትናም ካልኦት ብዙሕ ኣብነታት ከተምፅእ ትኽእል ባህሊ እዩ ቃና ናይ ኣእምሮ እዩ ካልእ ኣማራፂታት የለን ከይድካ ትዘምት ዘይናትካ ትወስድ ተዚ ትጭልግም ነቲ ተብል ባህሊ እዩ ኣብ ኣፅምቶም ዝሰረፀ ባህሊ እዩ ብኡ ኣይቅይርን ኣጋጣሚ ናይ ዝሑል ኩናት ፀገም ናቶም ጥራይ ኣይኮነን ነይሮም ሶቪየት ባህሊ ከምዛ ዝረኹማ እያ ባህሊ እዩ እቲ ኣካይዳ እዚ ንሪኦ ዘለና ኣካይዳን ተግባራትን ኣብ ፖለቲካ ወላ ኣብ ኩሉ ንግሪኦ ዘለና ልምዲ ናቶም እዩ ንዓመታት ዝገበርዎ እዩ and he really ኣብ ድሕሪት ከይዱ እቲ ባህሊ ኩሉ ነገር ወላ እዚ ኮርፖሬሽንስ ናቶም ቀደም ብጊላታት ዝሰርሑ ነይሮም ሎሚ ኸ እቲ ሰብ ከም ሰራሕተኛ ኮይኑ ካብ 19 ዓመት ክሳብ 65 ዓመት ከም ባርያ የገልግሎም ብደሞዝ ፅባሕ ንጎ ድማ ጥሮታ ዝበሃል ንዑ እናተፀበየ ይነብር ስለዚ ኩሉ እቲ ስሌቨሪ ቀደም ባርያ ክብሉካ ከለዉ ኣብ ገዝኦም እንታይ ገብሩካ መግቢ ማይን ሂቡ ኣብ ጀርዲን የስራሕካ ሎሚ ኸ
ገዛኻ በዓልካ ገዛ ክራይካ ትኸፍል ግን ንሱ ደሞ ሲባካ በዓልካ ድማ ትመፅኦ ተቐደም በትሪ ሒዙ ብዋርድያ ገይሩ ይሕልዋካ ሎሚ ግን በዓልካ መፂኻ ትልምኖ ኣብቲ ስራሕ ናቱ ድማ ሰሪሕካ ቁንጣሮ ገንዘብ ካሒዝካ ነተን ፍርቀን ወይካ 40% ታክሲ ኢሉ እቲ መንግስቲ ወስደን እቲ ሃብታም ንዓኻ ዘስርሕ ዘሎ ግን ክንዳኻውን ኣይከፍልኒ ብፐርሰንተጅ ስለዚ ኩሉ እቲ ሲስተም ኤግዛክትሊ ካብቲ ናይ ቀደም ዝነበረ ባርነት ንእሽተይ ፍልልይ ዘለዎ መብዛሕትኡ ሰብ ናፅነት ዘለዎ ብዙሕ ምርጫ ዘለዎ እዩ ዝመስሎ ግን እቲ ገመት ስለ ዝነውሐ ጥራይ እምበር ተመሳሳሊ ዕጫ እዩ ዘለዎ ሰብ ካብቲ ሲስተም ወፂኻ ንእሽተይ ነገር እውን ክትገብር ከምዘይትኽእል ገይሮም እዮም ሰሪሖሞ ኣይሆፕ ካብዚ ክንመሃር ንኽእል ነናይ ሎሚ ዝመደብካ ኣርስላ ፕሊስ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ኣብቲ ላዕሊ ኤክስ ኣብ ትዊተር ናተይ ከትኩም ፈለው ግበሩኒ ካብዚ እናቆረፅና ዝተፈላለየ ንኢንተርናሽናል ሚድያ ስለ ንገብር እቲ ናተይ ፎሎወርስ ናተይ ክበዝሕ ክኸላልውና ብዙሕ ክበፅሕ መዓልታዊ ሓደ ክልተ ቪድዮ ሓፀርቲ ፖስት ዝገብር ስለዚ ከትኩም ሓግዙ ተወሳኺ ድማ ኣብዚ እውን ሰፖርት ግበሩ ሰብስክራይብ ግበሩ ላይክ ግበሩ ሼር ግበሩ እናበልኩ ናይ ሎሚ ኣርስቲ ኣብዚ ክንውዲና ምስ ሓንቲ ኣገዳሲት ለበዋ ክገድፈኩም እየ ፕሊዝ ስምዕዋ እዚ ባንክታት ነቲ ደም ርሂፅና ዘምፀናዮ ገንዘብ ምዝሃብናዮም ብኸመይ ከም ዝጥቀምሉ ንፈልጥ ዶ እምበር ባንክታት ገንዘብ ኮፍ ኣየብሉን እዮም ነቲ ገንዘብ ወሲዶም ንዝተሸገሩ ሰባትን ትካላትን ብምልቃሕ ዓብ ወለድ ካብ ረኺቦም ይዓብዩ ስለምንታይ ዳሞ ንሕና ነቲ ገንዘብና ካብ ብናፀ ንህቦም ገለ ካብ ወሲድና ብዘይንዓቢ ናይ ግድን ኢኻ ከምኡ ንሓስብ እምበር ናብዚ ጉዕዞ ክሕግዝ ዝኽእል ዝበልክዎ ትምህርቲ ቀሪበልኩም ኣለኹ ንሱ ድማ ስቶክ ማርኬት ይበሃል ብኸመይ ይሰርሕ ኣበይ ይርከብ እንታይ እዩ እንታይ ሪስክ ኣለዎ ብኸመይ ክትከዶ ኣለካ ዘርኢ ብቕልል ዝበለ ተግባራዊ ትምህርቲ ኣብ መወዳእታ ድማ ዘበግሰኩም ኮርስ ተቐሪብልኩም ኣሎ እሞ ኣትኹም ሓበሬታ ውሰዱ ብኡ ቀፅሉ እዚ ጥራይ ዘይኮነ